Kardom viewers, nanglitum kadokave aphan sitame pini labangso alam arjan kevan abang ke lapuson helo je. Non malom ilitum social media along kadokave sitame itum theklongji. Kopi apot ma pulo tangte inut Arlengpi Bihari along kachokatdun lapen ke kachokatdun chot ta kalilang, alangli isi adam asar ingthumdet anlo. Alangli langdamlo pulo tangte api apo aphan langplot lapen ke alangliphan itum chethandamlo pulo tangte ilitum hamphang atum aphan nanglangplotsi mate Karbi arat aphan langplotsi lapuson kachomatha. Lata ardi than de. Ardi dak than. Tapi kalau bang, lapen kenang jok lo, sarpun bilang kudun dak lo. Kalau bayar lo, awas tu kroi lo, putar di kepon long lo. An ba hukum nang pujale lo. Kuni, laphan ta phere jok lo, hala an tu mana phere jok. Ni, konat, jo lapu, konat ani ta dolo, konat ababa ta dolo, apo ta dolo. Nangli chematha tha batai si. Itum ke inglong aso pu kan, inglong aso aphan nanglang rop nangji, ko-an nangchenek nangcheholo. Ko aphi sitame nang pini arni lason cheplang. Angko ladet ta kalilang. Pi pu aphan nang nangpacherak nanglang. Lalo pute kosonlo itum ke dodun theklang ko ladak. Angko selang, lapen pini nang daklam jepu. Pinap pinap ding nangli hem kachedam ta nangning ting sap sap. An ne pai ne podun ta keteng lo. Ne korte ne ingjir atum an ta. Lata dotulang. Angko lapu pen netum di chinilo ladak netum chelang rapet kat ta. Menang an ke netum chini laphan. Kopi koson ma ke. Lasi nangli ta matha pame kaneng. Ipi po bana matha neng. Angko nang dokok pen pulo sitame nangphan abang ke lake. Mo pen ta pulo mati di. Itum aphan ke lake ali aphan lo ko. Nang nang ko pen sa lang le chega ka pen tingman. Non sa bang lang ni la non kachepon he la hala kevek le kachepon. Kong ni ko sana tu kai bang la. Hello. Non ni, non ni ko nang ni. এবাৰ আমাৰো শুনিছো। মানে ছাৰে কৈছে মিলি পেলাই কথা পাতিব। সেইটোৱে কৈছে। সেইটোৱে কৈছে, আমি কথা পাতিব দিয়া নাই। আপোনাৰ ফেমিলি আৰু এনেকুৱা কিবা মানে কওক, যোনটো মানে আমিও বুজি পাওঁ। আমি বুজাই আছো না এতিয়া। তাইক বুজাবলৈ মানে তাক দিছিলে। মোক কৈছে, তাইক কথা পাতিবলৈ দিছিলে, যাবলৈ নাযায়, তাই কৈছে নাযাওঁ। এতিয়া ছাৰে কৈছে, হুলস্থুল হুলস্থুল কৰিব মানা কৰিছে আৰু কৈছে, ফেমিলি আপোনালোকে কি বিচাৰে, মানে যদি দিব বিচাৰে, মানে যদি কিবা বিয়া পতাব বিচাৰে, বিয়া পতাওক, আৰু তাই নাযায় বুলি কৈছে। তেন্তে আপুনি যাব কাৰ্বি আংলং? অ, তেতিয়া কিয় যাব লাগে? অ, আপুনি যাব? নাই, কিয়, কি কাম আছিলে? अरे, हम लोग का भी रिचुअल्स है भाई। अच्छा। आप लोग का शादी हो गया, हम लोग का भी लोग का चलेंगे, चलेंगे। सर, यहाँ से हम लोग तो Ladak along pen itum chethan nangkok ke lapuson helo je. Ilitum chejok dunde ta un-e lapen ke chethan dunde ta un-e. Pi apot ma pulo tangte alangliphan kematha atum do tahai je alangliphan ke api apo atum bihek pen parere det apotlo lapen ke api apo atum jongsi bihek pen than lapen ke bihek pen alangphan than pare pusonte pini lapuson cheplang pledetji pusi menang atum matha tahai. Seta la kali. Api apo atum ke mo thelote nang pinan sopo dono lapen ke nang mo thelote Karbi aphan le dono lapen ke mo nang thelote dhorom laso dhorom laso dhorom aphan le dono, hala kethan tang ai nangnelo. Amethang alongsi responsible dolo. Tangte non apor ilitum kopilo ketheklong pulo tangte api apo aphan thangnat itum adai pimo ave. Non apor ke halaso arloso aphansi ilitum arjudam nangkokpo. Mate Karbipi aphansi ilitum arjudam nangkokpo. Inut a-Karbipi ilitum aphan lapuson nangkepatherak ke ilitum tame matha un-edet asonsi neli ta dolo. Kopi pusi matha un-edet ma pulo tangte alangli methang ta chechini nangji lapen ke ilitum kadokave hamphang asong atum ta chini nangji je ilitum ning ke-oidun abang ke lapuson helo je Karbi cholong thekthedet ma. Lapen ke Karbipi lapu-an kacheplang ketang naklo je inut Bihari aphan pulo tangte ilitum pen kaiketa ron kedover akhei pusi pini ilitum pu nangji. Pi apot ma pulo tangte laso akhei ke ilitum aphan nangkachenek akhei, hala abangsi ilitum chechini thek nangji. Setame non ilitum kopilo kethek damlong pulo tangte alangli aning karong pensi alangli inut laso keche aphan kedo pulo tangte ilitum Karbi atum kelurelo ma lapen ke ilitum Karbi atum kere sirirelo. Hala ta itum chethan nangkok. Neli athepi kipuji abang ke lapuson helo je. Nanglitum kadokave aphan name kachiningriji abang ke lapuson helo je. Laso a-Karbipi aphan non abang ke me heno halaso alam abang ke nangtum ta chinilo. Seta ilitum Karbipi pu amatsi hala akaprek akhei aphan dokok amat Karbipi atum kelong nangji apharman anta mo aso asu anta long-etlo pute ilitum ko-an kasiksak doji. Halaso along pensi itum langdam nangkok. Lapen neli setame chedon unde, kopi pusi chedon unde ma pulo tangte, laso Arlengpi non adam asarlo, alangliphan dokoklo mate keche aphan dokoklo, kebe akhei atum aphan dokoklo. Setame halaso akhei Rongpi nangchetokdunji ma, halaso akhei Tokbi nangchetokdunji ma, halaso akhei Terang nangchetokdunji ma, halaso akhei Ingti nangchetokdunji ma. To, nangchetokdunde tahai mene. Pene Karbi akur pharlo ponde tahai mene. Seta alang aphrang pen komat aphansi pai kehang ma, halaso aphan ke alangli ke aning do-e verpo. Neli kipudam abang ke lahelo je, komat aphansi hala pai kehang cheng ma, koso akhei si hala kedo ma, halaso akhei aphansi aning chedo-e pu. Anke mo ilitum Karbi aphan ke nangkachinekdun, halasonsi itum mandetpo. Non ilitum langdamlo pulo tangte ilitum theklongji je Karbi atum kopu-an akanohok ma pulo tangte chetherak meme lapen ke chijinso meme. Pini chejokdun un-e ta heno lapen ke chejokdunde ta heno lapen ke chethan unde ta heno ilitum Karbi atum. Ilitum a-Karbi ke leklak amuson munivet krongling ason. Pini East lapen West, la hini mate la kona hini kachetok along dochom a-Karbi chot. Akaprek along ave pupe, akaprek along mate akaprek state along Karbi ave pu neli pupe seta ke-ongdung a-Karbi phai lakha ongmo chot aphai. Halaso kalakhaji aphan ke la East pen West ilitum krongchom a-Karbi. Tangte hala anut kaprek le pinan dodun, lason apinan dodun pulo tangte ilitum kopusonlo langdun dingpo ma. Lapen lason a-Karbipi aphan ke ilitum kopusonlo Karbipi puhok bompo ma. Neli kipuji abang ke lahelo je, alangliphan kelangselet pen le neli kipu kali. Setame non jongsi alangliphan pinan padokoklo, laso akengsang mate laso Bihari apinso aphan pinan padokoklo. Padokoklo amatsi mo aphi ke ilitum pen nangthek muchot, hala asopo atum ke ilitum pen nangthek muchot amatsi ladak ta elections ta nang contest dunpo. Mo aphi aphi ave aphanlo, non apor latum dukdet tahai mene, latum plang-u tahai mene, neli a-career alam neli chinine. Lapen alanglitum ahem a-family alam chinine. Setame mo aphi ilitum aphan kaheno dakji ason ke ilitum kiti arni setame che-support dun nangne ma pusi neli matha. Kopi apot ma pulo tangte ilitum Karbi atum sung-onglo, lapen keduk-onglo. Lapen isivet apor kipu kangtung abang lapuson helo je alangli inut Karbipi lo. Alangli Karbi kematha aphu angpong tame, alangli Karbi aphansi matha nangpo, Karbi aphansi ning chodok nangpo. Menang antum neliphan nangpu tahai ji je non apor ke ove chukrekchu apor, lapen ke non a-generation si kethek kere kachebai kachepate apor. Lasi komane arloso aphan tame, Karbipi atum setame, mate Karbipo atum, pinso atum setame komane a-Biharipi aphan lapen komane Assamesepi aphan vanmelo pusi matha tahai. Cho, pavan nang. Thang pupe. Setame non apor ilitum aso angjir si bang akhei along dunpo, dun pen alanglitum mo aphi ke itum Karbi Anglong along dongthor tiktik neli theklonglo. Pi apotsi neli kipudam ma pulo tangte kedamtang aphong lapusonsi ilitum Diphu along hur kechodut nangtum labangso alam arjan langpontha. Labangso alam arjan ke lake asi kaprek alam arjan ke lo, bonta Karbipi si hala kengsang aso aphan Bihari aphan kedo, Hala Bihari aphan dokok amatsi aphi thu ke alangli kopilo kaningje thu abang ke, alanglisi nangchi-defense dun arelo. Ajat le bang aso atum kechokche setame alanglisi nangchi-defense dun are, nangchi-defense dun arelo. Neli kedamtang video ladak nangtum mo langpon tame neli pi-iklo. Setame lason pulote itum kopuson lo mo aphi atum. Ilitum Karbipi atum akaprek akhei atum aphan dopo, dopo ke ladak Karbi Anglong masi chibiklungpo. Anke mo aphi ke itum aphan lo ke nangpanahokji. Lasi pini neli jasemet kipu abang ke lahelo je, padokok te padokok nang, pachekak nang ai nangne. To, aning hanglo pado nang. Athe mo kopine nangchemandetlo pulo tangte, ilitum alangliphan akai chethe alam do, akai dingpi alam do. Padokok tangte padokok nang. Chok. Jongsi a-family atum chedonlo pulo tangte, pupu family atum chedonlo pulo tangte. Seta neli kipudamji abang ke lahelo je, clearly lapen ke last, neli last word lo kipudam kangtung abang ke. Jongsi dokoklo pulo tangte, Karbi pu amen pen ke terminate det nangji. Mate Karbipi pu abang ke thanpet nangji. Je ladak mo aso asu ta voreng avar asai nanglongdunlang lapen ke mo aso asu ta ladak contract nangklemdunlonglang lapen ke mo aso asu ta elections nang-contest dunlonglang pu abang ke asap ta mathathedet nangji lapen ke halaso alam abang ke vanvedet nangji. Ilitum Karbi hamphang along non pen jongsi ilitum lapuson a-step dengponpe pulo tangte, mo aphi ilitum akrat mate ilitum a-Karbi aphan ke bang nang-ingthudetji, bang nangchodetji. Lasi neli kipudam. Pini neli nangtum aphan jasemet pet kethan kangtung lapen ke kepachini kangtung ke lahelo. Taki mo aphi ove atum lapuson kacheplangpedetji aphan. Lapen ke isivet apor ahut ke ladak pen isi kapachini kangtung ke lapuson helo je, ante pinso atum ke ante vanlonglelo ma kaprek arloso atum aphan. Akhomia pi lapen ke Bihari pi lapen ke kopine, foreign country pen so-arlo atum vanlonglelo ma. Halaso alam kali, ilitum ke vanme, pinso atum ke, ilitum ke Karbi atumsi pa-okponji. Karbi atumsi pa-okponji. Athe ilitum ke bang akhei le van setame, ilitum ke pinsomar atum ke terang chetok longji. Lapen ke ilitum ke matha ajakong do pinsomar atum ke. Lapotsi ilitum ke van tame, thang pupe. Setame non apor ilitum kachinidam nangji abang ke so-arlo atum ke itip jongsi latum duntanglo pulo tangte, so-arlo nahok ta chepangtang nang un-e. So-arlo aphan itum anong kepajuno lapen ke ilitum so-arlo aphan aman kejor lapu alam kali. Setame pini ilitum kachethan nangkok ke, ilitum Karbi atum lapuson phopiklo. Lasi non kevangjilang pen ke so-arlo atum jongsi penan dotanglo, bang akhei aphan dotanglo pulo tangte, halatum aphan ke ilitum dim klong longle chet lapen ke voter list along pen anta amen ingthanpon nangji. La-ansi ilitum ingsai nangji. Anlo pulo tangte mo aphi ove atum cheplang thekthelo, lapen ke cheplangplelo. Lasi pini neli nangtum aphan kadokave pen ame kachiningri abang ke lapuson helo je, laso alam abang. Taki mo aphi a-generation mate mo aphi a-ove atum lapuson cheplangpedetji aphan. Lasi pini nangtum kadokave aphan ame pachini ke lahelo, pini neli lamthe lapu-an si ingtonpon koklo, kadokave aphan setame dome thangme kurvangthu, kardom.